khungono samong humong tangai tongmani jorawo jongpherang nangai langma chokha khoroksa umor chakrajuk kha khamani sampli sip chaka korilung amchayo Teliamura naibathang khorbai khopcha korilung amchayo jongpherang nangai langma chokha dokji umorni chakrajuk sawiman kha nukhungni samong humong tangai tongmani jorawo achomsa jongpherang nangkha hinui patimungni ulo nukhungni borok rokbono daktino Teliamura bukhasti sakhamnogo tlangai thangka haifano sakhamnokni saknainai amjogoi nai bono langma korikha hinui saklai rikha হঠাৎ করে রুগীটা অন্য কাজ করতে কারেন্টে বাড়ি খেয়েছে পরে তারপরে ঘোরাঘুরি সবাই মিলে হসপিটালে মানে মারা গেছে আবার যখন পোস্টমর্টম কথা বলছে ঠিক আছে নাম কি তাই না? তাদের নাম হলো অনুজাত। কোন জায়গায় বাড়ি? করিল। বয়স কত? বয়স ধরেন আপনি ও 60 O ajomsa patimungo amchai gnangai kha khamlaika umor chakrajak langma chomani koktoma pisarkheno takuk bukuk rokte kamini lukurok sakhamnogo kuthumlaika jongpherang mojong thani kisa sian gnang angnani nangmani haino hai muitu khlai difika Bureau Report News Now